Iqnan khawf tiqpov ngaq aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Arlawq, muiq-eu aryamq, muiq-eu arnan, Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae muiq-eu ghoqshawq yawmuiq yawshuif, naqliq arlaf yawmuiq yawshuif pyeuf-eu, iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui yawqghaq yawqnavluf, aqdui aqkaqzaq hajawr mir-anr, Miqyaer-euq dawqkawq bi gaqkeuv mawf-eu mirnae, ngaeq tmr-eu jeq pyeuf ma lawq. Nymq-mr ngar par ngaeq lar nar, aqmyan khawf yaerdawq nar shardawq ghov laer taef-aer ngaeq mae laer, ghawqmya ghaq noeq-eu dur. Yaerdawq laer aer-aq, mirkhanq-anr uvlanr luf-eu dzoeqdzaq mr-eu daqnoq daqhar aerlawq, yaer khoerdeuq-anr aermawf lawnmr-aq maqngeur. Aerkhawf ni-aq, arhu banae aqdui aqkaq-eu zaq, aqdui-euq poeqpiq dzmrma laer ya aer nga, aqdui-euq poeqpiq dzmrma-euq zir-anr nae yaerdawq nar-eu laer aerka lef-eu mirnae, aerlawq, yaerdawq laer aer-eu khoer-aq, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr hawngae, yawqghaq yawq-anr aer-eu maqngeur law hawr nga. Miqyaer-euq dawq bi narhaq mawf-eu mirnae, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-awq de laer aertaq-euq law hawr nga. Aqdui-euq aqkaqzaq deuq aer ma. Haeq teumirnae, iqnan aqdui aqkaqzaq nae aertaq-eu lof-aer, yaerdawq nar-awr shardawq ghov, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq yawqnavluf tsofngaer ni ghae-eu laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq za mae. Teumirnae-euq gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqjox-aer ghae-eu nga laer bi sharnoeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqdui-anr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq mae laq laer aerngae tiqjawr-aq, aqjox sharnoeq nmr, aerlawq, yaerdawq ya nar mae laq, shardawq ya ghov mae laq laer aerngae, aqdui nymq-mr shiqshaq jir paw ghawrmawr baw-awr nuinoeq bawluf ngae nae tsergeuf paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui shiqshaq jir-euq ghawrmawr, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daefluf-eu ghawrmawr heu baw ngae nae, nuinoeq baw ngae nae, aerlawq, tsergeuf-awr tserpav paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Heulof-aer ngae tiqjawr-aq, aqgeu jeq par javlar laq laer tsawrhaq ghawqmyani sharnoeq taef-a. Aerkhawf, iqnan aqdui shiqshaq jir baw-awr nae-euq ghawrmawr baw nuinoeq baw ngae, aqdui-euq khanq-anr saf ghawrluf ngae nae bi sharnoeq mawf-eu garkawv nyiq kawv jav ma, aerlawq. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae garkawv nyiq kawv jav ma. Miqyaer-aq, aqdui-anr heulof-aer aer mae. Aqjeq laer aer nga laer aernar, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer aqdui yawdaef bidaef mawf-eu baqdanae, aqyawf-euq garma aqdui-anr bi can mawf-eu baqdanae, Miqyaer aqdui-anr aertaq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, ghovkhaeq yawshuif hawr-eu yawdzer laer aerngae tiqjawr-aq, ghovkhaeq yawshuif hawr-eu garma yawdzer nyiq kanr jav mae. Iqnan aqdui shiqshaq jir baw ya can-eu garma-anr aer-eu maqngeur. Iqnan aqdui shiqshaq jir yawdaef daefluf ngae, aqdui-euq nuinoeq aqdui-euq myav-anr mawrluf-eu garma heugar aerkeuv taq-euq lawnmr-aq maqngeur-a. Teumirnae, garma heu nyiq kanr aqjox pyeufluf nga laer aerngae, heulof-aer aqdui-anr mawrlar mae. Garma nyiq kanr jav-eu, nyiq kanr danr-eu laer aerngae tiqjawr-aq, shardanr taq-euq garma heulof jav mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 7, yawnyir 13 hawr-eu 14-eu lafkhoer-eu, ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Luq-ir ser-eu garma-aq, garma-euq ghovkhaeq-aq, dzer duidui-awr, garma sarlaevni danr-eu mirnae urler-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Aerkhawf, daef-eu saflar garma-euq ghovkhaeq-aq, shuqdui dui-awr, garma shaqdui dui-eu mirnae, garma khoerkanr povmawr-eu tsawrhaq yawcuiv mae. Haeq, garma heu nyiq kanr aer ma. Yawbae, ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Luq-ir ser-eu garma-aq, garma-euq ghovkhaeq-aq, dzer duidui-awr, garma khawf sarlaevni danr-eu mirnae urler-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Ghovkhaeq-aq yawshuif mirnae tsawrhaq ghawqmyani maqir mawf-a. Garma-aq yawshuif kanr tsawrhaq ghawqmyani maqir mawf-a. Yawshuif mirnae can-eu maqseuv-a. Garma yawdzer-aq, garma khawf dzer-eu mirnae canseuv dzaeqnya-awr, ir-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawr mae. Teumirnae haeq, Jarlif-eu dawq lafkhoer aertaq-euq, ghovkhaeq yawshuif-anr urlerni laejae-awr pov-eu tsawrhaq deuq maqmyaq-a, maqpov mawf-a. Yaerdawq maqnar, shardawq maqghov mawf-a. Dawrcoeni ya aer-eu nar, haeq teumirnae, garma yawshuif hawr-eu garma yawdzer laer aerngae tiqjawr-aq, aqjeq-anr aermawf la laer aer-eu nar, Yeqsur Kali-euq dawq-anr jan-awr, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu tsawrhaq deuq yawcuiv mae laer aermawf-a. Dawq heudawq, garma yawshuif-aq, Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awr, yaerdawq-anr nar-awr, sardawq ghov-eu tsawrhaq deuq yawcuiv mae, maqmyaq-a. Khoerjeq-anr maqgeuf mawf-a, maqir mawf-a. Aqyawf nae kharaer-euq jeq-anr, aqyawf nae aertaq-euq lof-aer aqdui maqcan tae-a. Aqjeq mirnae cuiv-eu nga laer aernar, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir yawzaq 11-eu lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae garma heukanr ir-eu tsawrhaq deuq maqmyaq nga. Nawmaf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq yaeqbawq-awr saerlu-aer aer-eu, khaeq-eu khav-eu maqngeur-eu gar keuvni ghawqmya jeq jabu jadoer-eu heudeuq-anr nawmaf yadaq ngae, guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq, arsaq saq-eu dawq guiqlanq huiq-eu mae laer-a. Aerkhawf, aqjeq mirnae maqir nga. Tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-euq garkawv ja-euq nar, yawbae tiqdawq, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aer mae. Nawmaf-euq Miqyaer taef-aer aqjeq la? Yawawq-awr ya aer nar, ngamaf-euq Miqyaer aqjeq la? Nawmaf uqduq tanqluf-eu Miqyaer taef-aer aqjeq-a? Ngamaf uqduq tanqluf-eu Miqyaer taef-aer aqjeq-a? Dzaqdzaq paq-aer pyeuflar mae. Yawbae tiqpov aer-eu ma lawr. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 3-euq lafkhoer aer-eu lof-aer, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf gar mrluf ngae, aqyawf gar mrluf ngae, ghaqkhaer Beqtuvluv-awr Yorhaq aqcawq nae Yeqsur Kali-euq garkawv ja ja-aer can-awr mirnae aqcawq nae nyaef-awr, nawnyaf garkawv heudeuq taqpar ja, taqpar ngaeq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq mae. Yaeqbawq saerlu-aer aerlar mae. Nyiqdawq tiqdawq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq mae. Khoeruqtaf, maqngeur-eu gar keuvni, smrdawq tiqdawq, maqngeur-eu gar keuvni aqcawq nawmaf-anr jabu jadoer lar gar nawmaf yadaq mae. Jabu jadoer lar-eu jeq-anr maqdaq mawf-a. Aqcawq nae maqbi jabu mawf nya. Aqcawq nae yawdoer maqbi aer mawf nya. Maqngeur-eu gar keuvni de jabu lar. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr aqyawf-euq maeqnan cantae-eu mirnae, shaqzanq heudeuq aqdui yadaq mae. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr aqdui yadaq-eu uqtaf, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr maqgeuf nya-eu mirnae, ghovkhaeq yawshuif-anr urle-awr garma yawshuif kanr can-eu tsawrhaq deuq cuivdui dui mae. Cuivdui dui mae. Kalizaq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjox gar Kalizaq laer kur la? Kalizaq laer aer aqjox gar kur la? Tov-aer mar-iq, iqnan aqdui aqsurghaq le laer bi sharnoeq mawf nya. Aqsurghaq le laer bi sharnoeq mawf nya. Aqdui aqgeu kanr canluf nya. Kalizaq geuf taq-eu deuq khawf bi sharnoeq mawf nya. Ngar aqgeu kanr canluf nya iqnan. Ngar aqgeu kanr can-awr, ngar aqgeu dawq ngaeqluf nya. Ngar aqgeu jeq mrluf-eu nya. Haeq teumirnae, ghovkhaeq yawshuif-anr can-eu tsawrhaq deuq yawcuiv mae. Haeq gar tiqpov par haw keuvlar ma. Haeq gar tiqpov par haw keuvlar ma. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 3-euq lafkhoer aertaq-euq, nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu mirkhanq pyeuf mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui ghovkhaeq yawshuif-anr can-awr, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aerlar-euq khawf aqngeur-iq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq law khawf aqngeur-iq, maqngeur-eu gar keuvni aqcawq aqdui-anr jabu lar-euq khawf aqngeur-iq, haeq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Maqtaeq 5:3-eu lafkhoer aertaq-euq, nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq aqyawfmaf-anr of mae. Teumirnae haeq iqnymr Kalizaq geuf taq-eu deuq-anr khawf ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Aqdui shaqzanq yadaq-eu khawf aqngeur-iq maernmr deuq-or, aqjeq mirnae aqdui shaqzanq yadaq nga. Aqdui yawtsaq yawdawr ngaeq-awr, aqdui yawtsaq yawdawr mr-eu mirnae shaqzanq yadaq mae. Aqdui shaqzanq yadaq mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae, aqgeu jeq zala laer aernar, mqtav-euq mirkhanq-aq, nawq-anr of mae. Miqyaer nae lavsav taq-eu jawrduq khoer nawq-eu gharduq mae, ngaq-euq gharduq mae. Teumirnae garma yawshuif kanr aqdui canlar kar-euq. Haeq garma yawjir laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjeq mirnae ir-eu tsawrhaq deuq myaqdzaeq la laer siq-a mya laq? Garma yawjir kanr ir-eu tsawrhaq deuq-aq, myaqdzaeq mae. Nawq-euq nuinoeq mrnya, ngaq-euq nuinoeq mrnya, nawq-euq nuikhanr mrnya, ngaq-euq nuikhanr mrnya-awr, nawr khardaef mawf-eu lof-aer nawr daefnya mae. Aerkhawf, narhaq de, aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, garma yawjir kanr aqdui can-eu khoer-aq, shir-eu garma, shirnya-eu garma pyeuf mae. Shirnya-eu garma pyeuf mae. Aqjeq mirnae shirnya garma pyeuf nga laer aer ngae-aq, haeq iqnan aqdui garma yawjir-aq, yawqghaq navluf canmawf-awr, byawq-awr, cantae-eu tsawrhaq deuq, irmawf-eu tsawrhaq deuq myaqdzaeq mae. Aqjeq mirnae myaqdzaeq lar nga laer aernar, shir-eu jeq-anr maqsar noeq-eu mirnae, shir-eu jeq-anr maqsar noeq-eu mirnae, garma yawjir-eu kanr aqjox ghae nga laer aer ngae, haeq de, Jarlif lafkhoer shir-eu jeq-anr aqdui maqsar noeq ni can-eu mirnae, garma yawjir kanr myaqlar luf mae, myaqdui dui mae. Panmaeq-eu sanqbof 21 yawnyir 8 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq, sarjax puiq-eu tsawrhaq, tsawrhaq yawjawf jeq mr-eu tsawrhaq, tsawrhaq saef-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq seu-eu tsawrhaq, mawqloq jaqmawf zmq-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf maershuir shuir-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu deuq-anr of-eu jawrduq-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu miqdzaq hawr-eu miqdzar jarshuir dovluf-eu lan khoerlan mae. Haeq, laftav pawjir aertaq-euq yawqha-euq nuinoeq ir nya mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, shir-eu jeq pyeuflar. Teumirnae bi sharnoeq mawf-aq heuma. Ghovkhaeq yawshuif-anr ir nar, nawq-euq nuinoeq maqgeuf nya. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq maqgeuf nya. Jaqmyawf maqmyawf-a, maershuir maqshuir-a, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer sarkir maqkamq-a, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq maqseu-a, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq maqpyeuf-a. Haeq lawr uqshoe aer dzer-aq, jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-eu jeq maqanr-eu, garma yawdawr-aq, heu mae. Yawshuif nga laer-aq yawdawr, yawqjeq nga laer-aq shirduq pyeuf-eu heugar jav mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yawqghaq navluf bi sharnoeq mawf-aq heulof-aer ma. Ngar aqgeu kanr canluf nya iqnan. Arsaq saqlar ngae shir-eu garma pyeuf mir-a lor. Ngar irluf garma heu, jaqmyawf maershuir shuir-eu jeq, mawrloq jaqmawf zmq-eu, arlawq iqnan aqdui aqkaqzaq deuq lafkhoer heulof ghae ghawqmyani mir-a. Arlawq Kalizaq deuq lafkhoer khawf jawrluf nga siq. Tiqpav na deuq tiqjeqpaq keuv-a nar jaqmawf bimawf-ir-eu jeq nya. Arlawq nyirpaq savma-anr ghoe-ir-eu jeq nya. Nyirpaq savma-anr ghoe-ir-eu jeq nya laer nawr naeq noeq-eu khoer nawq nae noeq-a tsaq mae. Aerkhawf, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer nawq-anr nuikhanr maqshir-a. Nawq-anr nuikhanr maqshir-a. Aqjeq mirnae maqshir nga. Yaerdawq-anr maqnar, shardawq-anr maqghov mirnae, Miqyaer nawq-anr nuikhanr maqshir-a. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq lafkhoer aqdui urler kar-euq dzawgeuf-awr noeqtaq-eu, iqnan nawr hawr-eu ngar, iqnan nawr hawr-eu ngar garma aqgeu kanr canluf-eu nya. Tiq, garma yawjer kanr canluf nar byaerdzae kar-euq. Garma yawjer kanr canluf nar aqdui byaerdzae kar-euq. Dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq ngaq, dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq ngaq, yawzaq 21 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq-euq irjeq larkawv-anr Sanqpaq Miqyaer mawr-awr, aqyawf-euq kuirtof-anr hawluf mae. Teumirnae Miqyaer maqmawr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq maqbaw-a. Teumirnae aqdui kharcan-eu garma, aqdui kharciq-eu kuirtof, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr siqluf-awr, aqyawf aqdui-anr hawluf mae. Yawbae tiqdawq, garma yawjer kanr canluf-eu maqaer, maqjer-eu kanr canluf-eu, yawshuif kanr canluf-eu maqaer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf mawrluf mae. Nyiqdawq tiqdawq, garma yawjer kanr-aq, canmuiq gar dur khawf, arsaq saq ngae-aq, shir-eu garma pyeuf mae. Arsaq saq ngae-aq, shir-eu garma pyeuf mae. Dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq ngaq, yawnyir smr-eu lafkhoer aertaq-euq, aqcawq aqma-euq maeqluq byaq byaq uir-anr lof-aer coer-awr, aqyawf ngaeq-eu dawq cir laeqtaq-eu lof-aer narhaq muiq taef-a. Yawnyir oeq, arsaq saqlar ngae dofyawr lof-aer khaq-awr, misheuq nyiq paw tsof-eu mirnae, micaer lof-aer taf-euq mae. Ngaq, shir-eu mirkhanq paw aqyawf kuirtof ciqghae-euq mae. Aqyawf-euq garma-aq, shir-eu garma pyeuf mae. Teumirnae dawqdaq sanqbof yawhuiq ngaq, yawzaq smr-anr nae ngaq-euq lafkhoer heulof-aer taq mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, haeq teumirnae, dawqdaq sanqbof yawhuiq ngaq, yawzaq smr lafkhoer, smr-anr nae ngaq lafkhoer aertaq-euq, arsaq saqlar ngae-aq, shir-eu jeq pyeuf mae. Aqcawq-euq aqma-euq maeqluq-aq, byaq byaq uir luf-eu coer mae. Aerkhawf, ngaq-euq lafkhoer arsaq saq ngae aer-eu, shir-eu mirkhanq paw aqyawf kuirtof ciqghae-euq mae. Aqyawf-euq garma-aq, shir-eu garma pyeuf mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir maernmr deuq bi sharnoeq mawf nya. Haeq, heu-aq garma yawjer nga. Aerkhawf, garma yawjer mirnae nawq-euq nuinoeq ir nga. Nawq-euq nuinoeq ir-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq, shir-eu jeq garma pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu Jarlif noeqtaq paq-aer ghae-eu, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer arsaq saqlar ma. Aqgeu canr nga laer aer nar, narhaq de. Laqkhaq caer-eu jeq za-eu, nuisar of-eu jeq za-eu, Tsawrhaq deuq-aq, aqjox ghae tsawrhaq pyeuf nga. Garma yawshuif kanr can-eu mirnae, aqgeu jeq za la laer aer ngae, garma yawshuif kanr-aq, danqbae ngae shaq gar dur-eu khawf, ardanq bae ngae shaq gar dur-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq, nuisar za mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7, yawnyir 16 hawr-eu 17, heulof-aer aertaq mae. Arsaq saqlar ngae aqjox pyeuflar nga. Yawshuif kanr can tsawrhaq deuq, aqyawfmaf hawq hawr-eu ircuf maeq-eu maqpar baw-aer, nancar hawr-eu lanr duidui-eu jeq-anr maqpar yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, dzoeqdzaq nuirmanq-eu ghanrcae nuirluf-eu yawrzaq, aqyawfmaf-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr pyeuf-awr, daef-eu saflar lawrgawv-anr aqyawfmaf-anr sheuqghae taef-a. Aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr Miqyaer shirshawr naeq taef-a. Haeq teumirnae, garma yawshuif kanr can-eu tsawrhaq deuq-aq, arsaq saqlar ngae laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Uqshoe Maqtaeq sanqbof lafkhoer aqduimaf-anr aertaq-eu lof-aer, shaqzanq yadaq-eu mirnae maqcan-aer taq ghae. Shaqzanq yadaq-eu mirnae maqcan-aer taq ghae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae maqcan-aer taq ghae. Aqcawq jabu jadoer lar-eu mirnae maqcan-aer taq ghae. Aqngeur luf arsaq saqlar ngae, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 3 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, mqtav mirkhanq nawq-anr of mae. Mqtav mirkhanq aqjox ghae mirkhanq laer aer ngae, uqshoe Panmaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 16 hawr-eu 17-eu lafkhoer aertaq-eu lof-aer, aqyawfmaf hawq hawr ircuf maeq-eu maqpar baw-aq. Aqyawfmaf hawq hawr ircuf maeq-eu maqpar baw-aer, nancar hawr-eu lanr duidui-eu jeq-anr maqpar yadaq mae. Yawrzaq aqyawfmaf-anr bo-eu lof-aer, bo yawsanr pyeuf-eu lof-aer, daef-eu saflar lawrgawv-anr aqyawfmaf-anr sheuqghae-awr, aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr Miqyaer shirshawr naeq mae. Teumirnae gaq aqyuif deuq-or, iqnan aqdui garma yawdzer kanr maqpar can-aer, yawshuif kanr canlar kar-euq. Yawdzer kanr maqpar can-aer, yawshuif kanr canlar kar-euq. Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, iqnan heugar jawr nae narhaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.